Jadi kita mau melakukan perakitan mesin nih guys. Nah jadi sebelum mesinnya kita rakit, kita ukur dulu gap dari ring pistonnya ya, mobil ini ya. Nah jadi untuk ukuran gap yang standar mulai dari 0,15 sampai 40 mili ya. Jadi usahakan jangan sampai di bawah daripada 0,15 atau di atas daripada 0,40. Jadi cara mengukurnya seperti ini ya. Nah ini kita masukkan coolernya seperti ini. Nah ini ya, ini 0,20. Jadi ini untuk gapnya sekitar 0,15 ya. Oke, berarti ini standar. Terus kita lakukan perakitan dari mesinnya ya. Jadi untuk melakukan pengukuran gap ring seperti ini ya, ini singkat aja supaya mempersingkat waktu. Oke, kita lepasin dulu ring-ringnya. Oke, kita cabut dulu ring-ring pistonnya ini ya. Nah baru kita lakukan perakitannya. Oke guys, nah ini kita pakai metal merek Daido ya. Nah ini standar ini ya. Ini posisi tongolan ini ketemu ini ya. Nah ini kita beri pelumasnya. Pelumasannya seperti ini ya. Nah, ring olinya sudah dipasang ya. Jadi untuk ring oli bagian atasnya kita letakkan dulu bagian sebelah sini ya. Nah, jadi ini berbentuk X seperti ini. Nah, terus ring oli yang pada bagian bawah diletakkan di posisi sini dan ring pernya pada bagian tengah ini ya. Nah untuk ring piston nomor 2 itu ada kode biasanya 2T atau ringnya biasanya lebih tebal dan warnanya lebih hitam ya. Jadi untuk pemasangannya seperti ini caranya. Nah ini posisinya letaknya untuk ring piston nomor 2 ini, ring kompres nomor 2 letaknya di posisi ini ya. Nah jadi cara memasangnya seperti ini. Ini posisi seperti ini, terus kita putar aja.
Nah seperti ini ya, kita posisikan di sini ya. Nah, ini titiknya menghadap ke depan. Terus untuk ring piston nomor satunya, ring kompres nomor satu kita letakkan di posisi ini nomor satu ya. Nah untuk ring piston nomor satu biasanya warnanya lebih cerah, nah, lebih tipis juga ya, dan juga ada tulisan T di sini. Ini di bagian atas tulisan topnya ya. Nah ini posisinya di bagian sini ya, yang terbalik ini posisi T nya harus pada bagian atas, kita letakkan di bagian sini. Jadi untuk ring piston nomor satu di bagian bawah sini, ring piston nomor 2 di bagian atas ini. Nah untuk ring oli bagian nomor 1 di bagian sini, dan ring oli paling bawah atau nomor 2 di bagian sini ya, dan ring pernya di bagian tengah ini. Oke, ini titiknya menghadap ke silinder nomor 1 ke depan ya. Nah terus titik ini sejajar dengan nomor pada connecting rod atau pada stang piston ini ya. Nah, seperti ini pemasangannya. Oke, kita lanjut ya. Ayo. Jadi kita pasang dulu metalnya ya. Nah jadi ini nok ini bertemu dengan nok ini ya. Nah seperti ini. Nah, jadi jangan terbalik begini. Jadi nok ini bertemu dengan nok ini. Terus taran. Kompres bos. Sorry. Makanya apa dah? Pas ya.
Belum ya? Jum sekilo gitu. Jum. Besok. Jum. Ya. Jangan terlalu tua. Parahnya kentangnya. Kok masuk ini dulu, Bang? In, nomor 1 in X, nomor 2 in, nomor 3 X yang perlu disetar ya. Posisi dingin in 10. Ujar kada wingkek jer awan.
Ini top 4 yang kita setel, in, X, silinder 2, in, dan nomor 3 X, nomor 4 overlap, tidak perlu disetel lagi ya. Awas tekan gitu ya. Halo guys, kembali lagi di channel Rehan. Terlalu pintar mencintaimu. Suka tentean. Nyanyi. Bentar.